وذرياته وأهل بيته أجمعين ولكافة الأنبياء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا إلى أرواح جميع مشايخنا. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي ورسول بعده. Ayaw nami sudah itana hadir na berbahagia na dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan sehat-sehat, panjang umur, dengan Allah dihita sudah keselamatan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Di hari nasadariwan lanjutan pengajian kitab tauhid. Di hari na lewat, poken-poken na lewat, kita madung membicarakan tentang sifat wahdaniyah. Artinya Allah Ta'ala wajib bersifat wahdaniyah. Artinya Allah Ta'ala bersifat esa. Esa zatnya. Ada artinya esa zat, bahwa zat ni Tuhani indah terdiri dari bentuk bagian-bagian. Zat ni Allah Ta'ala indah mermodel, sehingga bagi Allah tidak ada jihad dan arah. Arah kanannya, arah kirinya iginjang ni Allah, itoru ni Allah, indadong di Allah Ta'ala. Adana zat ni Tuhani indadong bentukna, indah terdiri dari juzuk dan bagian-bagian. Merbeda dot kita, adong bagian-bagianna, adong susunan-susunan, disusun menjadi sada bentuk, sehingga adong kiri, adong kanan, adong atas, adong bawah. Maka Allah mukhalafatul hawadis, inda sarupo dot baharu. Ahamana susarupo di zat taon, zat ni Tuhani inda dong bagian bentukna. Jadi maita kaji na jolo ulang ro di ati-ati ni umai dot ayahi bahasona Tuhani songonon. Anggodong songonon berarti adong bayangan dan rupa. Setiap adong bayangan dan rupa di hati-hati ni ba, itu bukan Tuhan. Jadi songon dia do indah dong sundiana. Pokokna imani Allah Ta'ala ada mukhalafatul hawadis. Yang kedua, esa zat, sehingga Allah Ta'ala indah dong nasarupo dot Allah. Harana iya maya indah dong zat ni baharu nasarupo dot Allah.
dadong zat na sarupa doon Allah. Jadi pala adong bayanganmu berarti adong penyerupaan. Imasu Allah laisa kamitslihi syai'un. Inda dong na seperti seumpamanya. Nasongon ni nasongon pengadong, apalagi nasongon. Nasongon ni nasongon nai pengadong. Ngadong nasongon Tuhan, nasongon nai pengadong. Maka Allah Ta'ala esa zat. Yang kedua esa sifat. Ada esa sifat. Sifat ni Allah Ta'ala sada maya kudorati, sada maya irodati. Yang kedua inda dong sifat nasarupa dan sifat ni Allah. Jadi pala adong Allah melihat au pemelihat indah hakiki majazi. Ada majazi hanya sekedar kata-kata majaz, sindiran, bukan hakiki. Hakikatnya adalah Allah. Yang terakhir meta kaji dari lewat mungkin naik isa jo ni umat itu. Tauhidul af'al, bahwa perbuatan ini hakikatnya adalah perbuatan ni Allah. Indah dong perbuatan ni makhluk. Hakikatnya indah dong perbuatan ni makhluk. Hanya sekedar ibadah Tuhan sebab, dan i adalah Allah yang membuat. Makanya orang-orang tua namin na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilahin ana itu jolo ani kipas nai ibantu jolo mak mungkin nai lupa mak ibang aji patunda mang kipas. Di antara umat tolong dibantu jolo kipas nai. Kita lanjutkan orang-orang tua namin na dirahmati Allah. Pada hakikatnya sebab pipe indah membekaskan. Hanya sekedar sebab, dan sebab tidak berbekas. Hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang tua namin dirahmati Allah. Wa min hadzal dalili yu'lamu annahu la ta'thira li syai'in minan nar. Dan dari dalil ini diketahui bahwa tidak ada yang membekaskan akan apapun, baik ia api indah membekaskan, hakikatnya indah membakar. Namambayan membakar api ise makana Nabi Ibrahim indah moso, karena hakikatnya namambakari namanutungi adalah Allah. Wasikin, pisoi indah memotong, hakikatnya adalah Allah. Makana adong kalak na tahan gotap, tahan tampul ningetong. Dan makan itu bukan mengenyangkan, hakikatnya nama membutongi adalah Allah, tapi ibadah Tuhan sobo, hanya sekedar sebab. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. On mabiaso mungkin ita kaji ro seruan kan biarin lewat mai ita kaji waktu manurong konon ro seruan tu si Maryam, malaikat memanggil dari dekat, dari bawah sian dekat Maryam, Allah tahzani, ulang ko marsa, ulang ko susah, arana mangandung ya, manggigit saro-saro jita bo, magit mangalahir ko niya, susah ya, marsak rowania, itambah dope beban pikiran na sudong alak lainnya, itambah dope ancit ni kandungan. Makanya Allah menjelaskan la ta'zani, ulang ko marsak, ulang ko susah. Saru podot Nabi mendokon tu Abu Bakar di kuatur, la takhaf
wala tahzan. Ulang ko marsak Abu Bakar, ulang ko susah. Innallaha ma'ana. Allah nadot kita, ia do paboto-boto ita. Ia mengarahkan kita tuson, wahai Abu Bakar, ini seolah-olahna. Ia menunjuki kita monjap di gua Suron. Mudah-mudahan pala kita haji umrah, ida amu me gua suri igin jangan. Ulang ko marsak, ulang ko susah. Allah na mandokon kita hijrah. Allah na mengarahkan langkah tatuson. Allah na mengonjapkan kita tuson. Allah na mambain kalai naik tuson sampai tulambung gunungon, tulambung goon. Allah jua na manuntun kalai an seru alai tuson. La takhaf wa la tahzan. Innallaha ma'ana. Satu keyakinan na betul-betul tertanam di bagasan ni hati-hati. Sunimatu Maryam pe. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Ulang komar sak Maryam, may ben ni Tuhan maanak ni mata air mengalir itu rumu keligin. Padahal di kebun korma biasa na dong air, tapi dengan izin Allah, walaupun tanpa sebab, nasudong do si air menombong marmir-mir, so adong batang air, on ngadong batang air na, kaitu si adong do si air na mengalir, ligin ma tahtaki sariya, adong di si air. Wa khuzzi ilaiki bijiz'in nakhlah. Tiup batang ni kormai pokoknya, buat tiup pangkal ni kormai, pangkal ni pohon kormai. Wa khuzzi ilaiki bijiz'in nakhlah, goyang pangkal ni batang ni kormai utuh. Tusakitu alaika rutaban janiyya, dia akan menjatuhkan kepadamu korma yang segar. Yakin dah memutuk batang ni kormai pangutuk ni si Maryam. Aso arana batang ni kormai godang batangna. Maryam inda bertenaga, taibo pesongoni inda bisa mengadu sajo. O Tuhanku, may benahos beben ko sonon susah mamangandung au na sudong alak laingku sundia beban ku Tuhanku iben ko baya ujian on tuau o pe Tuhanku mamaleau olo pada abu pohon kormai o Tuhanku banjalo rurus nda bisa soni rurus kon bayan arana may ben ko sonon odo may rurus bayan ya Allah biji kormai mamaleau ibu ruamu tuau Tuhanku, nah hebat debaya ujian montuau, tapi Allah tidak membuat seperti itu. Sendianing Allah goyang pohon kormai, berarti butuh usaha. Bope usaha nahi menurutku, sendih amai panggoyang niat tu pokok kormai, mana bisa jatuh? Tai angkon namar usaha do, bayan soni usahona, tando namai usahoi indamem. Memberi bekas, jatuhlah kepadamu rutoban janiyya, korma-korma yang segar. Makanya sebagian ulama termasuk Al-Baghawi mengatakan di ala-ala na merubah sibukna na degesan mangan korma. Ini sunnah sumar sibuk. Korma on deges ipangan botido. Sehat mangan korma. Sehat mangan korma. Tuala ala na hamil deges mangan korma. Diala ala na orang sehat deges minum madu. Na orang-orang sehat minum madu. Ima ubat na tambana. Akhirna merdabuan mau mak boto kormai. Merdabuan padahal ngajat na mutuk dah. Tibain da usahona. Allah. Ngadong epeng kubaya parubat ado mak padiar masoni mate-mate sonon indah ban usahona bacaon Fatihah tu eki on maya Tuhan kuna malong kuningmu Allah ban Fatihah tu eki baca minum insyaallah
Allah lah yang membekaskan. Ima butuh na usaha. Fahamalat fantabazat bihi makanan qasiya. Kan ini awalnya mengandung Maria si Maryam, maka dia menyisihkan dirinya ke tempat yang jauh. Qasiya, maita kaji najolo Qasiya Masjidil Aqsa, masjid yang jauh. Wajaa min aqsal Madinah, datanglah dari ujung kota. Jadi Aqsa artinya ujung. Jadi butuh usaha. Jadi diita sambil bertawakal butuh usaha. Samar yang minda bertawakal saja ya oh Tuhanku, nadangol manasib kon pinomat nama rurus mabain batu ni korme. Inda yutuk doning Allah padahal ia pinaborado dari usaha. Tandona usaha tidak memberi bekas. Anggo membekas kon usahoi maka tidak akan jatuh pohon biji korme hanya dengan goyangan si Maryam yang sedang hamil. Orang-orang tua nami na dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, maka ima diarina lewat na ita kaji tidak memberi bekas. Balillahu ta'ala yakhluqul ikhraq, namun Allah lah yang menciptakan terbakar. Namang bain mosoki adalah Allah, bukan api. Hakikatnya bukan api. Asidokon umai ma mosok koy bain api. Ma mosok koy bain api majazi, bukan hakiki. Mengerti do ma? Olo mamalum ibain bot reki. Majazi, sandaran hakikatnya adalah Allah. Anggo sapaan ko sugari mamalum ibain bot reki. Bot reki dena pamalum ko indah wah Allah Ta'ala sobob na de ina mertauhid mai adong dontong majazi. Ang bayin hakiki saja na marmaro de tao no kaya tutukang pangkasan gotak jolo sotik suping ko na gatal kulalan ya boy go otak bayoy supingi padahal na donok tu suping do tujiya do yo ban bungoy i suwisuan jolo pengajianan ning ya pungana bungo no masude pengajian non do di samping nai imasu adong majas mursal adong isti'arah ade kata-kata pinjaman kata-kata pinjaman amu na tobang-tobang na jolo na bahatan jamu kata-kata majas obutet ade kejolo dabuy udoni sumangan kita jadi maning anak na ibo to bubak udoni dot ayan tutor it kata-kata majasi ada di dabuan yang ada di dalamnya yang ada adong manombonai pio na donok ben donok na beca ning iba inda beca imang kulingi yang ada yang memiliki kan sini dia umat ang iba inda tu hakiki no tu mahoy pangkuling kon ko motornya bahad do jita udah kata-kata majazi jadi bukan hakiki. Bukan hakiki ima suadong kata-kata majas na jolo piadong de ke jahit jolo bajui dia may jahit baju anggo baju nga jahit tibe do gari ke jahit bakali anggo ipas may tingay bay ni aso arana adong kata-kata sindiran adong kata-kata majasi mamalum ibain peli masehat ibayan ubati ianya sekedar majasi anggo sapaan hati-hati ni umai Allah lah yang menyembuhkan Allah yang menyembuhkan masih dokon Allah balillahu ta'ala yakhluqul ikhraqa bisyai apapun alladhi massakhun nar inda massihalahu saat tersentuh api akan sesuatu maka dia terbakar ibain api tapi hakikatnya Allah lah yang membakar jadi pala itu tung anak mi misalnya pancimu itu tungia bajumu koyak darwamu isilang manutungna hakikatnya adong disi kehendak ni Allah ima sunamomo manyada pala alak namar iman
pala maloya paulakna. Jadi sutenang umai mai takaji maloh paulakna botido manombo martumpuk ison ai masumar sigor-sigor. Ai masupunda terpodom naik maasam lambung aso inda maloh paulakna. Paulak sude nangun Allah. Jadi wa yakhluqul qat'a fi syai' alladhi basharat usikinu 'inda mubasharatiha lahu. Magotap sesuatu ketika mengenai pisau dan adong bisi goresan maka terpotonglah sesuatu. Tapi Allah hakikatnya adalah Allah yang memotong. Makanya di waktu perang Badar 313 lawan 1000 sian matematik kekuatan dabonga mampu baik. Sada banding tolu di perang Badar dah. Allah ndak mampu. Tapi Allah lah yang memenangkan. Allah dosude umai ima sidokonna Allah wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Muhammad hakikatna ami dona membunuhi bope bunuh wa mualai di surah An-Nisa. Allah kan ayat 17. Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Saat iramban kualai Muhammad ibuat nabi tong pasir. Ibuat nabi pasir iparamban kon nabi iramban nabi tu ala na kapiri botauda marbutaan marpenongan mangkapitung inda normal be parsibuk oyong ibain pasiri. Wala palai pasari-sari sanggom-gom pasir bahat ona benna ake kuasaan ni Allah do madai date ona buseng pas-pas tu matai adong bisi kekuatan na ibain ni Allah. Makana Allah mengatakan wa ma ramaita saat kau lempar Muhammad sebenarnya bukan kau yang melempar. Ima susongon dia ulang kau magodang saat hebat ilalahoho walakin Allah tetapi Allah adong arto adong pangkat adong jabatan Allah yang punya. Allah mengingatkan an seulang bangga arana monang alakna islami 313 mangalaon seribu alak rado dabo merasa mabetengi tapi Allah batasi walaupun hakikatna para sahabati ibu tualai namun Allah. Maka Allah batasi wa ma ramaita walakin Allah rama. Masyidokon ulama na degesan zikir-zikir konon wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Palailen Tuhan jo ujian ile Tuhan jo kesulitan asumela ujian dohot kesulitani silahkan baca-baca wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Sendia peben kalak tuhonga mampu ya. Nah, sebagian ulama mandokon aso arana indah izin kon Tuhan ngamam pani sendi peben Tuhan masuk eran bayoy nama habat madatu nama ngombus bayoy indah tibalwi da botonya aso Allah Ta'ala do napatibal koni wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ima sunna jotan zikir kon kamu la haula wala quwata illa billah. Allah sudah masih dokon Nabi dari na lewat siapa yang ada susahnya isena adong susah nia adong gelisah nia bahat marsak zikirkon mala haula wala quwata illa billah zikirkon aso adana la haula wala quwata illa billah menghilangkan penyakit 99 penyakit kegelisahan kegundahan ia pusna. Aisaruha alhamma yang paling ringannya marsak susah. Mau obat ni susah la haula wala quwata illa billah. Pala bahat cobaan hidupmu, bahat susahmu, bahat gelisahmu, bahat meresakmu, bahat masalahmu, mazikirna la haula wala quwata illa billah. Penyakit mi odo mangubatina, odo mangubati dirimu.
Maubat leben ko la haula wala quwwata illa billah. Nasudong dontong bayadayongku, nasudong do payangku Tuhan, do sudena la siana la haula wala quwwata illa billah. Zikir-zikir kon, insyaallah ubati dirimu. Memang ubati, mengkokohkan keimananmu ke tu tauhidul af'al sudah madung izin kon Allah. Suni mana berlaku, suni mana terjadi, ngadong sudah kecuali Allah. Menombo pala alak membenna goyak arwanta beteng melalaya tawi rambania dengan bagas kon. Tapi pala masopak ayu itu bagasmu mengamuk dohot tu ayu. Asok. Ayu dentong ranggas do padahal na memben rangkasi masopak Allah Ta'ala doi memben bayoy pe mangaramban Allah Ta'ala sarupo do naun Tuhan do sude la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jadi ima tauhidul af'al sudah perbuatan na terjadion ro nangun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kaum wa ma ta'malun anai karejoonmu Allah kullu min indillah. Dokon Muhammad sudah narongun Tuhan ima pala ala naro mangaji insyaallah indah parmarsak marubat ate-ate kan awak muda marsak nang dia sudah Allah tema abad kulala ben napas mi bagianmu susungoni Allah asong-asongan dia udah cocok jona songoni ai anggo bentuan do sarupo ita sude ngadon rapsip sude te sarupo de bentuan kita sarupo umat ni ati-atemu paulak tu Allah Taala Allah sulang susah ko menjago-jagona arana pala adong na injam mutualak na ipakemo cepat paulak on manombo manginjam losuk ya matulu bulan ngamulak-mulak ne jiri la ngau losung tay ni di bau mi ngamulak-mulak ni paulak tu sia sulang susah ko tongkinai se gojo pulangkan so ujian na tu anakku sonon ujian na tu suami tu istri ujian na tu jiran ujian tu ekonomi ujian tu suami ujian tu istri marsita hebo bagian na nangunia dei sude ada mengangkat derajatmu bukan hanya ibadahmu tapi mengangkat ibadahmu adalah pengelolaan niat-niatmu dan baik sangkamu serta ridomu kepada Allah. Ridho Tuhan imainda serutola parbuncut pangamu tobang-tobangon na muluan mamuanon mangamu Allah marsitarimo bagian imasidokon Nabi di dalam surah salat witir bope sarokaat dabo salat witir doi batile ala payah ngot dung isya iba salat bope sarokaat udah sembayang witir udai ulangin tinggalkon Ahmad wahni Nabi setelah salat witir Assalamualaikum warahmatullah Assalamualaikum warahmatullah Subhanal malikil quddus Subhanal malikil quddus Subhanal malikil quddus Ahmad wahni Nabi di habis salat witir Allahumma inni a'udhu bika biridhaka Allahumma inni a'udhu bika biridhaka min sakhatik Allahumma inni a'udhu bika biridhaka min sakhatik Ya Allah ya Tuhanku a'udhu bika merlindung ma'au tu keriduanmu sian goyak nirwami ngadong Tuhanku perlindunganku kecuali tu ridomu ulang lendiau goyak nirwami baca dung sumbayang witiri wa a'udzu bika bi mu'afatika min 'uqubatik merlindung Tuhanku tu keselamatan mi tu keselamatan nailen mi sian sikso mi ulang sikso Tuhanku bainau tu alakna salamat imaduah mu pala to ngaborgin
wa a'udzu bika minka la uhsi thana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma inni a'udzu bika minka, oh Tuhanku merlindung au tuho sian pena supade berarti na supade pero untuk Tuhan. Isi lak na sembayang witir inday bentuan tu sia na supade. So ara na doa mang indar na supade. Na sembayang witir saja doa uning nang uday khusus ni Ramadani. Habis Ramadan mantak witir. Udah mau ngada po tahu bahasa Arab nai sendia do mau bain ning wai. Oh Tuanku ulang siksa au len dia uridomi, ulang Tuanku len dia siksomi, selamat kondoau len dia uridomi, sendia pia uridoyau ulang siksa au Tuhan merlindung au sian ko sian siksami, merlindung au tuho sian siksomi. Artinya oh Tuhanku ulang siksa au ulang bala au ridoyau. A'udzu bika minka ya Allah, merlindung au sian na supade mun kodo Tuhanku sudai mana supade ke bangkurutan penyakit bala bencana mangido tu Allah andigan mai pangido mai habis salat witir, habis salat witir dapat dua-dua naik au ngarong na dapat tahu bandoah musangaa. Pokoknya di sembahyang mendoah ko. So aran alak na sumandoah, alak na sombong do warni. Alak na mandoahi make kasih ni Allah aso ibu tu iya na suada. Ibu tu iya na suada, ibu tu iya na fakir. Ita boto ita na hino, aran na sifat ta beberapa hal. Pertama, hino. Na hinuan do hauma. Hino do. Hino, paduana miskin, paturuna oto. Ima sifat tadoy, sifat kehinaan tadoy. Ima sualang merasa pintar na otoan doita, ngala dong ilmunta. Paduana miskin, ima supangido tutuhan ya Allah len jauh ilmu la ilma lana, ngadong ilmu nami. Paduana miskin, ya Allah kau yang maha kaya. Kayakan aku ya Allah len jauh rasoki ya Razzaq patuluna hino dari air yang hina betul doma ngadong kemuliaan jasad mon hino ima ben inona ben nay bungkus do pesonon pambungkus na po anggo jabat dong mate ita ngadong besude mandao maite sandari din namboru kaka anggo ngadot ko nga jauh anggo ngarap kita inda doho tahu agyot ku sa motor roita palambung-lambung kita inda jauh kaka anggo ngadot ko aso ara na ianggap ko ya mulia mati anak borui biado ningmu adong do pe kemuliaan niya hina miskin adope bodoh na terakhir lemah la haula wala ngadong kekuatanmu makhluk na lemah benailen ni Tuhan dojo Allah pun adoi jat icabutia kekuatani ngadong gunana jadi naupaton ma ijia me ibuat ko naupaton ya Allah didoahi me au nalomah doa Tuhan au nabodo doa Tuhan au nahino doa Tuhan au na miskin doa ya Allah pala Roma di ati-ati mon murmaron doho ropa Allah yang kat Tuhan me nga sombong pangkuling nda sombong pangalaho nda sombong panaili inda sombong kecet inda sombong pamake inda sombong mata aso au hino apalagi dijoloni Allah naupaton maparo hadulang ubain tu diringkon ketika au dijoloni Allah pertama bain ko miskin dijoloni Allah nama haka nama kaya mabuktina sude milik mon ia puna sude giot mi ipangidoho tu sia keinginan mi inda bisa anggo ngai lehenia nahino mahauma
Ima manombo sedangkan ita manusiaon rado manombo ngasa tipe lala perdalanan. Istilah dongan na umak sia na ngantong na cocok rapi baru tiada idani aso hino ilala arana bajumu 100.000 iya sio 6 jutai misal dutong teh merasa hina apalagi matu Allah na maha kaya aduh sombongan konmu ijia mendapat koi melalui doa itambah itana miskin hino lemah ngadong kekuatan la haula wala quwata illa billah anggo ilaya kekuatan ina sambang don sude la haula makana dengan ko tu Allah donok ko mak tu Allah arana palamar ibadah ko Tuhan bain ko alak na hino rondo madaite na paduana bain ko alak na miskin patuluna bain ko alak na lemah paupatna bain ko alak na bodoh hamba yang bodoh yang hina yang lemah lagi miskin suulang adong di hati-hatimu merasa lebih dan sombong di hadapan Allah hino ima sudah koyakan ruari Tuhan dia alak na sombong iblis peda bo sampai sanari na mariman dia tu Tuhani mariman dah anta rabbi nalik ningi deh ya Allah ni deh kaulah Tuhanku ya Allah. Oh, nomor iman doya itu Allah Ta'ala na ibutnya di Allah Ta'ala Tuhan ini dan imannya di Allah Ta'ala tolong ana patungi sombahi ai isedo Allah Ta'ala iya ku iblis doi tapi sifat sombong niya ina sotiki iman mandabuania di sisi ni Allah di sisi Allah Rabbi ya Allah babima aqwaitani Rabbi niya doi oh Tuhan niya doi jadi tujuan maitakian tu tauhidul af'al sudah rongun al ngadong ko punai kecuali Allah puna inda dong ne kerejoan mi kecuali al inda dong hartomi kecuali milik ni al sudah petkoi harani Allah sebab sekedar sebab hakikatnya adalah al tapi marjagal awnya bope marjagal te au golak kebunku na momo nelen ni Tuhan deh bope bain pupuk na raro manombo mate betul dong mak olah raro manombo dung marubat ke nga marubat tubat denggan dung marubat andikan lah ake na dung kehe marubat berarti ubat itu tidak membekaskan Allah yang membekaskan ima Allahumma inni a'udhu bika minka jadi yakhluqul qat'a fi syai' alladhi basharat usikin 'inda mubasharatiha pala ona mapisoi ketika daisma magotap ma isi membain nama garis Allah isi membain gorakan tu nama garis nai Allah isi membain nama bugang Allah sudengun Allah wa yakhluqu shiba 'indal akli ketika ita makan ilen Tuhan jo butong adong lo na sumangan-mangan tay butong saja malaikat ujung kalay mangan Allah tay inda mali ngarong ilan Tuhan dia lain nafsun tong jadi ita iben Tuhan panganon subutong kita panganon ni sobop na subutong angkon na adong lo mangan na udah mutik-mutik ni kulualloh ni inda dong mutik-mutik ni kulualloh ulang layas ruam untuk kuluallohi angkon namangan do menurut adat Nabi pemale do Nabi masugari ya Allah dan jolo jauh doa na usao na subutong saja inda ro Aisyah mangoban panganon tu joloni Nabi apa yang dia bawa tepung yang kasar ioban Fatimah adon inang ning nabinta to pungaya saro-saro jita bekas pangayaan amuang muna jolo kan mangayak dia mu manduda olo tolu na manduda inda unjung pasete naponting mena jolo te tolu salosung inda unjung madramu malu mayalak na jolo te mangayak lincah olo arana na jolo pala ari raya te na alami maya olo manduda jadi na yoban ni Fatimahon pangayaan nai mawa pangayaan nai saro-saro jita gandum nai toko-toko songoni ibain Aisyah ayek na ipamasaki ya saro-saro jita di ado ipanggangi ate
yo baniatun nabinta ya Rasulullah adong disonjo bo ya Rasulullah panganon sotik do basang korot alhamdulillah ning nabinta alhamdulillah siboto Aisyah toluari ma nasudongi dia tibol tokon masuk sanga ape toluari mana sumangani toluari mana nasumangani toluari ma Aisyah namalei alhamdulillah baya yoban ko baya dia usang korot ipangan Nabi maboto songoni topung nakasari masyaallah malay day Nabi malay Allah male mabukti na Nabi na male di perang Khandaq ikobet Nabi boltok niya dohot pas dohot karekel ibege kan adong masjid Khandaq di Madinah ay isima Nabi na manggali pasiri ibege sahabat ya Rasulullah namo nga doy yang kan kalay sanga rusuk ni Nabi mardomu dotok ngada baning nabinta onde boning nabinta ibuka Nabi bajunia maka rekel ipunjut di si ikobet konpir tubol toki aso arana Nabi male susobol toki male judo Nabi male jadi ia hanya sekedar sebab biasona palamangan kita butong baca bismillah sudah guys butong naik kan itu tuh warraya inda syurbi dan puas terasa puas hilang dahaga ketika kau minum isina membenai Allah saja masumela dahaga naik sagalas tayalak nagit mate kana dong do keterangan ne alak nagit mate senang wasna sugari ialir kon aik nai dunia on tuar-waru nia tutalonan nia tutenggorokan nia inda melang wasnai aso ngai ben Tuhan melang wasnai karena memben melang wasi Allah na mangalen puasi ise Allah na sumangelang wasnai Allah andaikan aik nai dunia on iselang kon tutalonan mulos get mate maka indame lau muasnai aso harana Allah yang memberinya Allah namang lehen nguasi Allah namang hilangkan nguas inda aiki namang hilang nguasi tapi palauna aik biasona iben Allah puas alhamdulillah jadi sudah nangun Allah jadi ulang pandang adong kopuna na imi na martuhanon Allah na jawapan ruani Allah na tinggian derajat ni manusiai ketika dia tahu semuanya adalah milik Allah. Jadi orang-orang tua namin na dirahmati Allah. Pamani attaqada anna an-nara muhriqatun bi tab'iha wal ma'a yarwi bi tab'iha wa hakadha fa huwa kafirun bi ijma'. Jadi palaro di ate-atemu patundani aiki semata-mata sumelang wasmi segome tauhidmu semata-mata segome tauhidmu isu naman ben butongi Allah Ta'ala sangaindahan nai Allah Ta'ala asido kanumai au say madungan mabutong maulala ben indahan na sa tunga pinggani nabutong maulala majazi majazi bukan hakiki ang wala kon hakikat na sajo non mabutong mau iben Allah Taala Allah mabutong mau iben Allah Taala mamela mangwasku iben Allah Taala Allah matarpod mau iben Allah Taala ani hakikat sajo te adong do majazi orang-orang tua namin dan dirahmati Allah wal kidam wal baqa kidam bako ada kidam sedia yang sudah ada guarna pe masih dia ruang mutuson inang Allah sumangan kita Allah masiap sia dia mai sibo merdahan depe masih dia berarti madung totop adong jadi nedokon kidam inda unjung nasudong ai mada jadi sifat kidami tidak ada awalnya artinya Allah Ta'ala tidak didahului sian tiada artinya Allah Ta'ala tetap ada itu kaji na joloi wal baqa ada baqa kekal ada nedokon kekal inda dong ujung
nda dong ujungna umul mukhalafatul hawadis. Ima kunci ni sifat 20 mukhalafatul hawadis, berbeda dengan baharu. Indah sarupo Allah taala dohot baharu. Ane dokon indah sarupo. Nah, lupa buseng. Ada PT. Allah taala tidak sama dengan yang baharu. Ada makna indah sarupo Allah taala baharu. Oh, baharu berpermulaan ita. Allah indah anu nedokon indah sarupo nedokon berbeda. Oh, indah sarupo andi kan dusu selo seon anu nedokon indah sarupo dokon bo Allah taala indah sarupo dot baharu anu nedokon indah sarupo mah Allah Ta'ala berbeda dengan baharu. Apa makna berbeda Allah Ta'ala dengan baharu? Naidokon berbeda tidak sama. Apa yang ada pada Allah tidak ada pada baharu. Ima sidokon berbeda. Ada dokon berbeda. Apa yang ada pada yang satu tidak ada pada yang satu. Ima sidokon berbeda. Ana adong jo, nadong di Allah Ta'ala. Mana adong jo sifat lemah. Mana adong jo bentuk. Mana adong di umai suara. Mana adong jo suping. Mana adong jo arah kiri kanan muka belakang. Mana adong jo anak keturunan. Mana adong jo bentuk. Mana adong jo menciptakan. Mana adong di umai tempat. Betul dong. Adong di Allah Ta'ala. Indah aso mukhalafah. Ana adong ijo indah dong di Allah Ta'ala. Adong tempatmu adong di Allah Ta'ala ngadong ima sidokon marbeda. Ima mengenal Allah Ta'ala ana adong jo indah dong umat di Allah Ta'ala. Adong suramu adong marsura di Allah Ta'ala. Indah kalamullah tidak berhuruf dan tidak bersuara, tidak berhuruf dan tidak bersuara. Adong tempatmu umat adong tempatnya Allah Ta'ala. Indah dong adong keturunanmu adong Allah Ta'ala lam yalid walam yulad adong jo jihad adong lam yalid walam yulad. Allah ndo menciptaun isina menciptaun kaum Allah adong menciptaun Allah indah asong adong menciptaunia ada na indah ujungnya nasu adong na ciptaun nasu adong menjadi adong. Ini dia rina lewat me ada qiyamu bin nafsi, ada al-qiyamu bin nafsi, berdiri dengan sendirinya. Ada kan berdiri dengan sendirinya. Tidak butuh kepada yang menciptakan. Ime qiyamu bin nafsi, ada makna qiyamu bin nafsi, tidak butuh kepada yang menciptakan. Aso. Ma'adong, itu. Tidak butuh ciptaan Tuhan biharana ya. Ma'adong, tetap Yang kedua, tidak butuh kepada zat. Allah Ta'ala tidak butuh zat. Aso. Karena dia zat. Tidak umai. Ibaim dia nadung adong. Allah Ta'ala tidak butuh zat karena dia sudah zat. Ijahit dope bajui. Tapi aso arana ya mah baju. Ima sunga butuh baju ibain baju harana iya mah baju ulang idahani malah ala dintong menjadi lontong bope nama jasi entong idahan da indahan nda ulang gule-gule nda rai ngosok non ke gule-gule ini indai gule-gule aso arana iya madung gule indai bain bezat ni tuhani arana iya madung zat. Meta kaji manajole bin namar lupa-lupa di umai biar mentong manombo namar situ dulu manombo pikiran tu nadau manombo lupa kaji nai boti doto jadi ngap boleh wal wahdaniyat ima esanangkin sifatun salbiyatun sifat salbiyah betul makna dokon salbiyah ada maknana salbun wa nafyun menapikan mencabut menghilangkan lianna kullam minha sarana sifati sude sifat kidam bako mukhalafatul hawadis qiyamu bin nafsi karena sifat itu semua nafa'anillah azza wa jalla ma la yaliku fi menafikan yang tidak pantas bagi Allah
Imasidokonia salbiah. Asidokonia salbiah, sifat yang menafikan akan sifat yang tidak cocok bagi Allah. Cocok langa Tuhan adong awalna, cocok langa Tuhan mate, pantas langa Tuhan sarupurut ko, cocok langa Tuhan adong butuh tunaman jadion, cocok langa Tuhan adong zatna sarupodo hotia. Indah, berarti masidokonia salbiah, aso sifat naonan, sifat na supantas adong di Allah Ta'ala sebagai Tuhan. Imasidokonia salbiah, mencabut atau menafikan sifat na cocok di Allah Ta'ala. Indah cocok tong Tuhan ni adong na menciptau ni, indah Tuhan ni, indah Tuhan ni tong anggo adong na sarupo dohotia, indah Tuhan ni, indah Tuhan ni tong pala adong na menjadionia. Imasidokonia salbiah. May kajini mak menajolo waktu marsifat 20. As-sifatus sabi'atu al-wajibatu lahu ta'ala, sifat napipituna na wajib di Allah. Selesai sifat wahdaniyat, sifat na selanjutnya umat al-qudrah. Al-qudrah hiya sifatun tu'athiru fil mumkin al-wujuda awil adam. Naidokon kudrah dia satu sifat. Ado naidokon sifat. Ado naidokon sifat. Yang ada pada zat atau yang bergantung pada naidokon zat. Tempat bergantung sifat. Manci tulu. Dia mai si zat. Ulu dia sifat manci tulu adong dai manci tulu na sudong uluna ije bain mancit nai diului nda terpisahkan dai mancit dat ulu nai asing mancit asing ulu indah aso arana ia menempel diului mati do mai mancit boltok sifat boltok sifat nai mancit boltok olo adong dai mancit boltok na sudong boltok na ijari ban mancit boltoki iboltoki terpisahkan dia mancit boltok tu boltok naik indah karena dia bergantung kepada tempatnya mati domai. Jadi sifati ada pada zat mancit ipon di sini nama mancit ipon di nama ipon sudah ipon dia mancit ipon ni jadi mancit naik di ipon ni benda dong di ipon ni bisa mancit sifat dengan zat. Jadi sifat kudurat, sifati kudurati ada pada adong de sifat kudurat na surong zatna. Zat ni sedai, zat ni Allah nomor sifat kudurat. Ima sifat tu'athiru yang memberi bekas. Sifat kudurati sifat yang memberi bekas pada yang mungkin akan ada, mungkin tiada. Ima sifat ada kudurat, sifat kuasa Allah Ta'ala menjadikan dan meniadakan. Berarti adong bekasna ada dan tiada. Anggona sudong dojo mak kekuatan bisa dohoi bekerja so bisa homar sabah adong gogo berarti gogoi mambain ko bisa marsaba gogo kudurati adalah sifat yang maujud yang qadim yang berdiri pada zat Allah. Ana adong di zat sifat na malima ni sianu nda dong malim nai anggo inda dong sianu nai sianu imana malimi masifat niya. Berarti apa yang ada pada zat itulah yang bernama sifat. Nataboan gulenai, nataboan buah nai, namanisan minum nai, manisi diminumi. Makanya sifati yang ada pada zat itulah yang disebut sifat. Imanedokon sifat. Dia mena adong di ita di bagasan di tahun. Badan tahun marun betul doma olo ada sifatmu warna kalau tu itu ada warna kulit olo di badan sifat mai geraknya ada
diamnya, ada pema, jahilnya, adilnya, zolimnya, alimnya, benarnya, dustanya, jujurnya, gemuk, kurusnya. Isude anggo ngadong kalak na ngadong ii. Adong dia laki mok-mok tengadong kalak na. Neraday. Adong dia nangyang anggo ngadong kalak na. Berarti angkon inisbah kon sifat itu zati. Namok-mokan kawidasan nari. Ahma sifati mok-mok. Ahma zati ho. Namok-mokan ho. Jadi angkon isandarkan sifat itu zati. Allah. Na betengan kuida ilalah ho. Hai mai ba. Na tabuan kuida ilalah ho. Jadi sifati bersandar kepada zat. Bersandar kepada zat. Marung naging jangan mawidala siyak na isuan mon. Berarti ginjang dot siyak. Allah. Jadi isu de sifati ada pada zat. Ima sutaida alamon maulak tu kajin tanang kinan. Allah ma. Allah. Ida mu doau. Piga na may naida mu jiau. Nigin tuson. Ida ho doau uma. Dokon manaida mu manaida mu diau. Lom naik. Dia terjojorohin noni. Palaida ho sada bendai piga manaida muisi. Matando na nalupa wa ide ba mangingot. Dua. Palaida ho bendai piga manaida mu di bendai. Dua mayai naida mu di bendai. Adong ison upati daon tisu. Aloma. Tisuon itabuka jolo. Sobar do pe umai 5 menit nai. So ita buka tisuon. Ida umak do tisuon, ni do tisuon. Piga mana ida mu ison? Sada. Dua. Piga mana ida mu tisuon? Dua. Yang pertama zatnya, ima tisuon. Yang kedua bentuknya. Yang pertama bentuknya. Yang kedua warnanya. Jadi naidamu di bendai marimbar sanga benda naidamu dua mesi garis besar nananidai. Pertama bentuknya, yang kedua warnanya. Sarupe jalaki sanga adu penidamu siani. Ada ibe yai. Halo kan? Idaho sudah bentuknya, warnanya. Ai bebe. Maka bentuan berbagai macam bentuk. Ima baharui Allah ngarung bentuk nia. Bentuan berbagai macam warna. Ima kesempurnaan ni ciptaan niai. Majud-jud mita kajion. Sangi hinggo ibu tauma dia bawa karotas dia angre. Ulang ko salaligin. So arana bentuknya dan warnanya. Itandai umai sangajia alas lampu yang unik bungle. Mi main takajina jolo. Ang bentuan serupa sude. Wana gawati. Allah. Git membain gado-gado ibenya lampu yang. Wana mo pubati. Allah. Alay gilingnya sudah nagit manggulir rondangon. Ampe na asir do. Na cocoki asir tu pocal di na cocok sugado-gado ti. Allah. Jadi ima aso ngasalau mai arana adong bentuknya dan warnanya. Jadi kesempurnaan nai di bain Allah. Ima sibenia bulu soma su adong mai dingding. Su adong pantar. Ibenia bulu corik su adong panjujar. Ibenia bulu tolang suadong pangalomang. Ibenia bulu poring suadong amben ada saru-saru najolo pala mardege. Rinti. Macam-macam bentuhan aso arana multi manfaat, arana manusia banyak kebutuhannya, maka bentuhan banyak warnanya. Coba pala dunia on bentuhan rara sude. Darai nda cocoki gorsing sude indah ai masuk ipaduan umai antara jilbab dengan baju. Imam manombo surat tulunoli manggonti jilbab. So indah padu. So arana perpaduan naik keindahan antara bunganya dengan tangkainya dengan daunnya dan batangnya adalah keindahan yang disatukan oleh Allah subhanallah.
Aima. Jadi adong na sifat-sifat na sudah warnanya ulama halus, kasar, panjang, lebarnya dan sebagainya. Jadi ima sifat yang maujud. Artinya sifat yang maujud, sifat yang bisa dilihat dengan mata kepala. Sekira-kira zat itu kita lihat. Iman edokon sifat maujud berarti ada. Sendiri maksudnya adalah andaikan Allah lau kusifa annal hijab, andaikan dibuka hijab, lau kusifal hijab la ru'ainah. Sugari ibuka kon Tuhan hijabi ibu toho mai Allah Ta'ala nomor sifat kudurat. Andaikan Allah bukakan hijab, maka kau akan melihat sifat, kau akan melihat Allah yang bersifat kudurat. Suni mada ira-irana mangido mohop di ita umak sasudena pada adong alak na orang sehat papaulu ya mangido mohop ita kabain masoni ata kasar na alak narintik teh alak narin misal mangido mohop papaulu ya alak narintik papaulu ya botoh ya narintiki botoh do anak baru narintik sang sehat binoto dia narintiki binoto idoh do rintik nai dia masih rintiki tidak jauh-jauh rintiki. Indah suni maksudnya dengan melihat zatnya kau tahu dia itu gila. Suni betul bukan gilanya, bukan sifat kuduratnya. Sugari ibu kon hijabi kau akan melihat zat Allah yang bersifat dengan kudurat. Jadi orang-orang tua nami na dimuliakan Allah imat pohomanna nakon madalam-dalam tu be. Aima, gilanya tidak kelihatan. Iya, tidak kelihatan. Pahamkanlah benar. Di mana tahu yang bahwa gila itu ada padanya? Ijia mai botoho bahasana sifat gila adong disia dari kelakuannya. Ibu toho de Tuhanina kudurat. Aso ada na idaho bukti. Imasido konia taksir adong bekasna adong buktina. Allah nangkon pe idaho alak nai lewat ibu toho de madung adong alak na lewat keu ma ilewat mun padang-padangan bo madong may na lewatonnya amang na hebat ilmunya ya himay da ayah na sunit dari dapenya. Oh indah bah adong bukti na aso mamela nambur ni ujung ni padangi o ni padang nai pe maadop jolo ime tando na lewat kalak ang walek adop belakang dope berarti alak na mulak na tuari dope naro. On mamela nambur ni padang nai maadop jolo imasido kon ayah nai maadong manalewat mangkuling anak nai amang marnina tabatinnya ya nya ina matabatin adong tan nangkon pedaho apinai ibu tohodo na adong siapi ima palatabi di itay panyabunganon adong nida timbus marimpal-impal iligin may nakuda nga pinay padahal nga na nida apinay ada bekasnya betul doma ay masuna perluan bekas sujud di Allah Ta'ala bukan sujudnya ada tandanya bekasnya ibain Tuhan bekas ni sujud itong kinay dari kiamat muhajjalina min athari sujud muhajjalin gurral muhajjilin adai may takaji mun najolo di fiki adai nabontar najolo di sugarina naidokon gurral muhajjalin artina adi putih anay boboynay najolo pala adong nabontar boy ni untoy berarti dia punya tanda ima gurron adong di patnai misalna kan nabontar ima tandona. Jadi pala ipakumpul sude unto nialak itandeho de untom tandoan aso adong nabontar na iboinay ima adong bekas. Jadi Allah Ta'ala pitong kinay akan melihat tanda hambanya yang baik adalah dengan bekas keningnya. Medisi bercahaya keningnya ima tandona ima bekas sujud. Jadi ima sifat kudora. Jadi on makajin tau mak dari nasadarion. Mudah-mudahan poken-poken nangkan naro kita akan membahas sifat-sifat ni Allah na wajib ima sifat kudurat. Jadi mudah-mudahan bermanfaat di kita sasudena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا شكورا واجعلنا صبورا. اللهم لا تجعلنا يا أرحم الراحمين من المستدرجين بنعمتك يا ذا الفضل والامتنان. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا، وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا، وقل حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ya arhamar rahimin. Kami memohon kepadamu ya Allah yang bernama Roslaini Harahap, yang sedang sakit ya Allah, angkatlah penyakitnya, sembuhkanlah dia ya Allah ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, saudara kami yang sedang menjual tanahnya ya Allah, bukakanlah hati orang-orang yang mau membelinya ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, selamatkanlah jamaah haji kami ya arhamar rahimin, saudara-saudara kami ya arhamar rahimin, sampai ke tujuan hari ini ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wasallam ala khairi khalqihi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.